Tribunál halo ona ezekusaun ba rai iha aldeia Meti 3, suku Bebonuk, ne'ebé pertense ba Mari Alkatiri. Iha prosesu ezekusaun ne'e mosu dezentendimentu entre advogadu privadu husi Lourdes Menezes ho autór Mari Alkatiri. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e ezekuta akórdaun Tribunál Rekursu hodi halo ezekusaun ba rai iha aldeia Metin 3, suku Bebonuk, ne'ebé iha disputa entre Lourdes Menezes ho Mari Alkatiri. Prezensa tribunál nian ne'e halo de'it ezekusaun ba rai ne'ebé Tribunál Rekursu konfirma katak Mari Alkatiri nu'udar-na'in ba rai ho nia luan 16.115 metrus kuadradu, hasai de'it parsela ida ho luan 1.560 metrus kuadradu, ne'ebé família Lourdes Menezes okupa. Maibé hafoin ofisiál justisa ho autór Mari Alkatiri to'o iha fatin, Lourdes Menezes la loke portaun hodi ko'alia ho ofisiál justisa sira, nune'e tribunál uza forsa hodi hamamuk obrigatóriu rai ne'ebé Tribunál Rekursu deside pertense ba Mari Alkatiri. Hafoin ezekusaun la'o, mosu dezentendimentu entre Mari Alkatiri ho advogadu privadu Octávio Cardoso, ne'ebé fó asisténsia ba Lourdes Menezes, tanba tuir advogadu, tribunál la iha dokumentu superfísie rai ne'ebé antes ne'e marka ona. Dada señór ne'e sai, polísia. Dada señór ne'e sai. Lae, ita-boot tenke respeitu desizaun tribunál. Iha problema, ita-boot la'ós advogadu. Advogadu ba tribunál, la'ós ba intervene. Advogadu ba tribunál, la'ós ba ne'e. Seguransa, polísia, tribunál mak ne'e, ha'u halo intervensaun. La'ós intervensaun, ita-boot la respeita desizaun tribunál. La'ós la respeita. Lae, lae, lae. La respeita. Ne'e, a kada tempu mídia de'it. Doutór, bá ko'alia iha sorin. Husik ema halo sira-nia servisu. Agora daudaun ne'e ko'alia ho tribunál. Lae, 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 ita-boot mai ko'alia ba mídia. Ne'e ofisiál de justisa. Tribunál iha, Agora ne'e ko'alia ho tribunál. Lae, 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 bá, doutór, favór ida. Ha'u seidauk iha konkluzaun. Deontolojia advokasia nian. Deontolojia advokasia nian, doutór, halo favór, dada nia sai. Favór ida. Loos, kalma lai. Dada nia ba sorin ne'ebá, tanba ida-ne'e, labele, ema ida la dada ha'u. Lalika mai halo jeito iha mídia nia oin. Ema ida la dada ha'u. Lalika halo jeito iha mídia nia oin. Ha'u la halo buat ida, ha'u ko'alia ho ofisiál. Ita-boot mai ne'e, ha'u la ko'alia ho ema ida. Kalma lai, kalma lai. Ha'u ko'alia ho ofisiál lai. Ita-boot iha tempu ona atu halo rekursu la halo, to'o ona. Kalma lai. Ne'ebé imi bele sobu. Só ke ohin, kuandu ita sobu ona mak imi husik de'it. Superfísie rai la loos. Tanba ita haree iha klaran ne'e. Dokumentu ida ne'ebé mak uluk mai sukat ne'e la iha. Ne'e ka? Dokumentu uluk mai sukat ne'e la iha. Kuandu dokumentu sukat la iha ne'e, ha'u hanesan advogadu ne'e, ita tenke kestiona ka. Ne'e ita hira mak ko'alia. Antes ne'e, Tribunál Rekursu konfirma desizaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ne'ebé deklara a favór ba Lourdes Menezes, maibé Tribunál Rekursu revoga rasik konfirmasaun ne'e iha prosesu reklamasaun nia laran ne'ebé aprezenta husi advogadu autór. Ho nune'e iha loron 9 fulan Fevereiru tinan 2025, juís koletivu sira husi Tribunál Rekursu korrije fali perkursu hodi foti desizaun katak revoga parte balun husi desizaun anteriór, konfirma Mari Alkatiri nu'udar na'in ba rai ho nia luan 16.115 metrus kuadradu, hasai de'it parsela ida ho luan 1.560 metrus kuadradu, ne'ebé família Lourdes Menezes okupa, no ba parsela ki'ik ne'e, Tribunál Rekursu mantein katak seidauk deklara ema ida nu'udar na'in. Desizaun Tribunál Rekursu ne'e bazeia ba dokumentu istóriku aforamentu tinan 1923 no lei ba rai. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.